İstanbul universitetinde ukrain tili bölüginde yañı oquv yılı başlandı. Nasıl etip ve ne içün Türkiye studentleri ukrain tilini ögrengenleri aqqında nevbetteki levhamızda. U Lvovi є ширші вулиці, ніж у İstanbulі. Türk qızı Jale ilk sefer ukrain tilini bir qaç yıl evelsi eşitti. O zaman bu tilde laf etmege ögrenmege qarar berdi. Bu benim ikinci üniversitem. 20 yıl bankacılık yaptıktan sonra biraz hayatıma farklı bir şekilde yön vermek istedim. Ukrayna dili Türkiye'de ilk defa İstanbul Üniversitesi'nde açıldı. Biz de ikinci dönem öğrencileriyiz. Türkler içün ukrain tiliniñ ögrenmesi Ukraina ile biznes alâqalar qurmaq ve yerli turizmni inkişaf etmek içün imkândır. Endi üç yıl devamında muntazam tarzda zenaatımızğa yigirmişer student oqumağa kire. Olar öz isteginen kele, Ukrainanı ögrenmek ve ukrain tili mütehassısı olmaq içün kele. Türkiyede ukrain tili 2014 senesiniñ vaqialarından soñ populâr oldı. Bu Kyivde olıp keçken Menlik inqilâbı, Qırım işğali ve Donbassta Rusiye tecavuzınıñ başlanması. Türkiyede aliy oquv yurtlarında ukrain tili bölükleri peyda olıp ve raatlıq künler mektepleri açılıp başladı. Türk akademikler ve ukrain memurları arasında vastasız qonuşmanıñ kerekligi peyda oldı. Ve bu daa bir til qullanmadan doğrudan türk ya da ukrain tilinde olması köz tutula edi. Aliy oquv yurtlarında oquvğa para qısmen Türkiye bücetinden berile, raatlıq künler mekteplerini Ukraina destekley. Bizim mektebimizge kelgen balalar bütünley ukrain medeniyetine dala. Bu mekteplerniñ inkişafına tamam Ukraina yardım etkeni ğayet müimdir. Bundan ğayrı da devlet tarafından da destek kösterile. Student ve talebeler tek tilni degil, amma medeniyetni de ögreneler. Türkler yırlay, edebiyat oquy ve sanatqa dala. Balalar teatr saasında çalışmağa istedi. Olar ukrain dramaturglarnı tercime etip, türk tilinde pyesalar sanlaştırmağa teklif etti. Yeter artıq Çehovnı köstermek, dediler. Aytalar ki, yañı bir şeyler isteyler ve Ukrainada çoq kelişken eserler bar olğanına eminler. Jale İstanbul universitetinde ukrain tilini kursuna oqumağa kelgenlerinden birinci edi. Ayta, eñ ağır başında edi, elifbe ögrenilmesi qıyın edi, amma daa da qıyın fonetika oldı. Aslında şeye bakınca çok bir anlamı yoq ama domohospodarka, ev hanımı çok böyle hem başta çok zorlandım, sonrasında da çok hoşuma gitti. Böyle fonetiği şey gibi geliyor bana, hep böyle şarkı gibi geliyor. Ukrain tilini türk studentleri mektepler arasındaki eki taraflı programmalar çerçivesinde em eşite, em ameliyatta qullana bile. Cafer Ümerov, Ediye Kataman, İmran Üseinov, UATV.